Base na más reciente records del Zamboanga City Jail, alcanza na 2.420 el población del mga inmates adentro del preso. Del mes de febrero, talia na 113 mga preso ya entra na City Jail, que más alto compara na 48 preso ya sale na semejantes tiempo. Na mas ta subi población del mga preso y mas ta agrava problema na congestion, el OIC Warden, Jail Chief Inspector Erwin Diaz, y habla hindi naman sila acepta preso, el momento alcanza na 2.500 el número del mga preso na City Jail. Base na Office of the Court Administrator Circular Number 270-2016, estipula el mandato para temporariamente suspende acepta preso aquel mga congested jail facility na entero país que ta incluye el Zamboanga City Jail. Nationwide este, si hasta cuánto kita pwede man accommodate inmates. So we have to consider, no, kay the risk, no, the security, their health, na ara bin congested 710% na kita congested. Talilang según na 800 preso puede acomodar el Zamboanga City Jail. Pero por causa ng alto número del mga preso ta entrega na facilidad, cuantos del mga preso na labia lang ta durmi ita esta. No hay también según otro alternativo lugar donde puede llevar con mga preso. Ano may kami say pwede man kundi po ni kay el guidelines del BJMP kayo hindi siya pwede man transfer or pone el itong preso na otro onde-onde lang si hindi kayo le BJMP structures or building. Actualmente ta espera pa siempre el Zamboanga City Jail con el lote que esperanzado na el gobierno local. Base na memorándum ya sale na gobierno local, ta informa acerca del cuatro propuesto lote, donde posible construir nueva facilidad del Zamboanga City Jail. Este ta incluye el lote na Culianan, Cabaluay, Lumbangan y Pasobolong. Testa según preparó el fondo del BJMP, valor de 194 millones de pesos para la construcción de un nuevo facilidad. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.